berani berpikir bebas. Siri ke-39. Pada umumnya, sesuatu penjelasan akan membawa pendengar masuk ke dalam pecahan-pecahan. Tujuannya adalah untuk perincian. Semakin jauh ke dalam semakin terperinci. Namun resiko yang tidak disedari pendengar adalah terperangkap dalam cabang yang sempit, seperti berada di dalam sebuah kotak. Di dalam kotak itu segalanya kelihatan jelas dan teratur. Tetapi yang gagal disedari ialah kotak itu sendiri kecil dan membatasi pandangan. Akibatnya gambaran besar terlepas dan tujuan sebenar penjelasan tidak tercapai. Sebaliknya, konten sini coba menarik pembaca ke belakang, melakukan zoom out. Tujuannya adalah agar pendengar dapat melihat keseluruhan kerangka permasalahan, memahami di mana kedudukannya, dan ke arah mana seharusnya pendengar menuju. Situasinya adalah, manusia sedang terperangkap dalam sebuah dogma. Persoalan pentingnya bukan sekadar apa yang dipercayai, tetapi bagaimana manusia menyadari bahwa dirinya sedang terperangkap dan bagaimana manusia menyadari bahwa masih ada jalan keluar. Topik kali ini ialah cara mudah memahami epistemologi dan menyadari ada jalan keluar dari perangkap dogmatisme. Pendengar harus berusaha memahami 3 bahagian penting ini. Pertama, bagaimana kepercayaan dan agama lahir dan berkembang dalam sejarah budaya manusia. Kedua, hakikat bahwa otak dan psikologi manusia tidak direka untuk mencari kebenaran, tetapi untuk kelangsungan hidup dan kestabilan emosi. Ketiga, bagaimana sains menyediakan jalan keluar daripada mitos dengan menghubungkan manusia kepada realiti yang dapat diuji dan disahkan. Baik, saya mulakan ini dengan pendahuluan. Ramai manusia menyangka bahwa masalah utama dalam kepercayaan dan agama hanyalah soal benar atau salah. Namun masalah yang jauh lebih dalam ialah hakikat bahwa ramainya manusia tidak menyadari diri mereka sedang terperangkap. Mereka tidak sadar bahwa apa yang selama ini dianggap benar tidak pernah benar-benar diuji. Ia hanya diwarisi, diterima, dan dipertahankan tanpa pernah dipersoalkan. Apakah ia benar atau sekadar dipercayai benar? Disinilah peranan epistemologi menjadi penting. Epistemologi bukan sekadar perbincangan akademik, tetapi satu usaha untuk memahami bagaimana pengetahuan terbentuk, bagaimana ia dipertahankan, dan mengapa ia boleh menjadi begitu menjerat serta sukar diubah, walaupun jelas bercanggah dengan realiti. Dengan kerangka ini, marilah kita mengundur selangkah ke belakang dan melihat permasalahan ini dari sudut yang lebih luas. Bagian pertama, bagaimana kepercayaan dan agama lahir serta berkembang dalam sejarah manusia. Pertama, kita mesti memahami bagaimana kepercayaan dan agama lahir dalam dunia dan sejarah kebudayaan manusia. Kepercayaan tidak muncul hasil daripada pencarian kebenaran yang terancang, tetapi muncul secara perlahan-lahan, spontan dan selari dengan imajinasi manusia yang didorong oleh ketakutan, serta keperluan untuk kestabilan hidup. Manusia awal berhadapan dengan alam yang ganas dan tidak dapat dijelaskan. Fenomena seperti ribut petir, gempa bumi, kematian dan wabak mencetuskan rasa takut yang mendalam. Dalam keadaan ini, manusia terdorong untuk mencipta cerita bagi menjelaskan apa yang berlaku. Maka lahirlah kepercayaan bahwa petir dan guruh adalah perbuatan dewa-dewa yang sedang berperang atau menghukum. Cerita ini bukan kebenaran, tetapi ia memberi jawaban segera dan melegakan rasa ketakutan. Perkara yang sama berlaku apabila manusia berhadapan dengan kematian orang tersayang. Kehilangan mutlak adalah sesuatu yang sukar diterima oleh psikologi manusia. Oleh kerana tidak sanggup menerima bahwa kehidupan berakhir begitu sahaja, manusia mencipta imajinasi bahwa kehidupan berterusan selepas kematian. Dari sinilah munculnya konsep roh, alam lain, syurga, neraka serta upacara kematian yang menyediakan bekalan untuk kehidupan seterusnya. Semua ini adalah mekanisme psikologi untuk menenangkan emosi, bukan penemuan realiti. Kepercayaan ini kemudian berevolusi seiring dengan perkembangan tamadun manusia. Bermula dengan animisme yang mempercayai roh-roh alam, kemudian berkembang kepada politeisme dengan pelbagai dewa, dan akhirnya kepada monoteisme dengan satu Tuhan yang maha berkuasa. Evolusi ini selari dengan struktur sosial, kuasa politik dan keperluan mengawal masyarakat. Ini menunjukkan bahwa agama adalah produk sejarah dan imajinasi kolektif manusia, bukan kebenaran mutlak yang terpisah daripada konteks zaman. Pada masa yang sama, keinginan manusia berusaha mengesahkan watak Tuhan yang dipercayainya dengan mengangkatnya sebagai entiti yang semakin transenden, berkuasa mutlak, dan terpisah daripada sifat manusia. Proses ini bergerak seiring dengan perkembangan fikiran manusia,
di mana Tuhan tidak lagi difahami sebagai sebahagian daripada alam, tetapi sebagai kuasa yang melampaui ruang, masa, dan hukum alam. Evolusi konsep ini bukan berlaku secara rawa, sebaliknya merupakan penyesuaian psikologi untuk memastikan kepercayaan tersebut kekal berwibawa dan sukar dipersoalkan secara rasional atau empirikal. Dengan menjadikan Tuhan tidak dapat dicapai dan tidak dapat diuji, sistem kepercayaan itu diperkukuhkan sebagai kebenaran mutlak, walhal itu datangnya dari pikiran manusia itu sendiri. Manusia yang mencipta Tuhan begitu. Bahagian kedua, hakikat bahwa otak dan psikologi manusia tidak direka untuk mencari kebenaran, tetapi untuk kelangsungan hidup dan kestabilan emosi. Setelah memahami bagaimana kepercayaan dan agama lahir di dunia, langkah seterusnya ialah memahami bagaimana otak dan psikologi manusia berfungsi hingga menjadi wadah lahirnya dogmatisme. Manusia sejak kecil membesar dalam keadaan menerima kepercayaan secara suapan. Seorang kanak-kanak tidak mempunyai keupayaan untuk menilai atau menguji apa yang diajar kepadanya. Dia menerima karena itu adalah satu-satunya cara untuk menyesuaikan diri dengan persekitaran dan memastikan kelangsungan hidup. Pada peringkat ini, kepercayaan yang diterima tertanam jauh ke dalam minda sebagai sesuatu yang normal dan pasti benar. Masalah timbul apabila manusia membesar secara fisikal, tetapi tidak melalui proses kematangan intelektual. Apabila dewasa, kebanyakan manusia tidak pernah kembali menguji kepercayaan yang mereka terima sejak kecil. Mereka hanya mempertahankannya. Kepercayaan itu tidak lagi dianggap sebagai satu idea, tetapi sebagai identiti diri. Apabila identiti dicabar, reaksi yang muncul bukan lagi perbincangan rasional, tetapi pertahanan emosi. Hal ini berlaku karena otak manusia tidak dicipta untuk mencari kebenaran. Otak dicipta untuk survival. Survival dalam konteks psikologi bermaksud rasa selamat, rasa stabil, dan rasa terpelihara. Oleh itu, otak akan mempertahankan apa sahaja yang membekalkan ketenangan emosi dan menolak apa sahaja yang menggugat kestabilan tersebut. Dalam keadaan ini, soal benar atau salah menjadi tidak penting. Yang penting ialah kepercayaan itu mengekalkan keseimbangan psikologi. Inilah sebab utama mengapa manusia sanggup bermati-matian mempertahankan dogma, walaupun ia tidak pernah dibuktikan, bahkan jelas bercanggah dengan rasional dan reality. Bahagian 3, bahagian paling penting. Bagaimana sains menyediakan jalan keluar daripada mitos, yaitu dengan menghubungkan manusia kepada realiti yang dapat diuji dan disahkan. Langkah terakhir untuk keluar daripada perangkap dogmatisme ialah dengan memahami dan menyadari realiti berdasarkan fakta dan bukti. Proses ini dikenali sebagai sains. Sains bukan sistem kepercayaan, tetapi kaedah pengesahan. Ia berfungsi melalui pemerhatian, ujian, bukti, dan pengulangan. Sains tidak mengambil kira siapa yang percaya atau siapa yang tersinggung. Yang dinilai hanyalah sama ada sesuatu itu boleh dibuktikan atau tidak. Kemajuan teknologi menjadi bukti paling jelas tentang keberkesanan sains. Satelit tidak terapung di angkasa karena doa atau keajaiban gaib, tetapi karena kebenaran-kebenaran kecil yang disusun dan digabungkan menjadi hasil kebenaran yang lebih besar. Ia menggabungkan kebenaran fisik, matematik, kimia, dan kejuruteraan. Manusia mencipta skru, sistem elektrik, dan bahan api, yang akhirnya mampu membina satelit yang mengorbit bumi dengan tepat. Semua ini berlaku karena realiti mematuhi hukum alam yang konsisten, bukan karena campur tangan Tuhan. Sains juga telah menjelaskan bagaimana alam semesta terbentuk, bagaimana kehidupan berevolusi, bagaimana kepercayaan muncul, dan bagaimana otak manusia berfungsi. Walaupun sains belum menjawab semua persoalan, ia sudah cukup untuk menjelaskan dua perkara. Pertama, bahwa sistem Tuhan dan agama adalah mitos yang lahir daripada fikiran dan sejarah kolektif manusia. Kedua, penemuan sains sudah cukup untuk menjelaskan alam ini tidak memerlukan campur tangan Tuhan untuk wujud dan berfungsi. Ia bergerak mengikut hukum semula jadi yang boleh dijelaskan dan difahami. Penutup, manusia tidak terperangkap dalam dogma karena kebodohan, tetapi karena ketakutan untuk kehilangan rasa selamat. Dogma bukan soal kebenaran, tetapi soal kenyamanan psikologi. Jalan keluar daripada perangkap ini bukan dengan menukar satu kepercayaan kepada kepercayaan yang lain, tetapi dengan memahami bagaimana kepercayaan dan agama lahir di dunia, memahami bagaimana agama menjadi dogma yang bersarang dalam pikiran, kemudian menyadari realiti. Apa yang sebenarnya berlaku di luar sana dengan benar, tanpa ditokok tambah dengan dongeng dan mitos. Berani berpikir bebas. Sir Moza.